Hey guys, please subscribe to Sandra Love TV. See you on Sandra Love TV. Boy, there is your favorite boy, my BBB. Please subscribe to Sandra Love TV. E shock you, abi? Shock you say the boy soft like this. Ere boy na almost here. Subscribe to Sandra Love TV. Ọ wa wu ye emwi na miẹn vbe agbọn. Vbene uwẹ vbe ye na nian, iyobọ ọkpa ẹ i ma hia khin. Emwi ne ọ rhirhi sunu da wẹ, te ọ vbe gbe imẹ egbe, zẹ vbe orhuan ni khian khin vbe ẹdẹ a rrie. Sokpan te uwa vbe busy egbe. Uda ọnia, uwa vbe busy egbe. Rhunmwuda, ma rrọọ kugbe nẹ. Ọ wa rrọọ nẹ, ọ yọ miẹn ya miẹn, miẹn oyi kuẹ. Uda ọnia. Ọ i ku ikọ wẹ ya rrie evba, ọ ke a dee. Ahọ, ma re, ma re. Ẹ wẹ ne evba ya vbe mu ẹre ke kpa vbe owa. So, already, no one dey important ni mẹ ni do. Wẹ mi mẹ aro nẹ now. You cannot eat, abi? Ọ ti rhie evbare, emwi ne ọ khin vbe ọtẹn mwẹ Idia, ugbẹn sẹ ọ ma ke ọse ruẹ, ne ọ khian ọrhuanmwẹ ẹdẹ na khuẹ. Rhunmwuda wẹ mọmwa ni, ọ rre ẹgbẹe na nẹ, ọ ma ke ya si obọ kuẹn na tie evbare. Ekhue ghi a gie tama ima. Rhunmwuda mwẹ ọnia, emwi ne ọ khin wẹ, wẹ a la owa, u ya ho evbare gie. Rhunmwuda mwẹ ọna, nọ mẹ ke na rhie evbare, ẹ ye ekhue ruẹ. Ẹ vbe ekhue nian. Don't shy. Na ma ke. Remove shy away. Okay, wẹ mudia hẹ mẹ di nẹ ni. Let her go inside. No prepare evbare nuẹn. Emwi ne uwẹ a ru nian, you empty your stomach. You eat today own, eat tomorrow food, eat everything now. Rhunmwuda, ọ ma easy na gha orhuan. No, sir. Rhunmwuda mwẹ ọnia. No, sir, wẹ sẹ. Orhuan ma khin, ya ota sikẹ gbe. Wẹ sẹ. Ọse wẹ kpa vba rre. Wẹ sẹ. Okeke ne mẹ zẹdẹ a encourage uwẹ. Rhunmwuda, a ma vbe na khuẹ a ye. Rhunmwuda mwẹ ọnia. Rhunmwuda, ọ wẹ obọ na sa mẹ ku obọ na, obọ na sa ku obọ. Ọ na wan. Ọ ya wan. Rhunmwuda mwẹ ọnia. Ọ vbe gu imẹ. Ọni ma ya, wa ku. Ẹ, zẹgiẹ o. Wẹ sẹ nọ, sir. Erriọ gie. Gie wẹ ne evbare rre. Wa rrie ya. Wẹ, a wẹ ibude na no bi mẹ na kpa nọ. You see, wẹ encourage mẹ. And evba sẹ evba, irẹn ghe Osa gha wẹ. Osa bu a ye wiki dollar sọ, emwi ya na fi wẹ, emwi ya na ma nọ. Osa wẹ ne gu ode na ya kevbe ẹse na ya gu. I khian mianmian ruẹ, I gha vbe ya kodẹ kodẹ, I ya san ruẹ ẹse, I ya vbe rhie obọ ne I gha sẹtin rhie, I khian sẹtin rhie. Irẹn wẹ ọmwa ne ọ mwẹ ekhọe ne ọ ma khin. You are somebody that have a good heart. Maybe we seeing you now, I can see the inner heart inside you. Ask my in-law. Ekhọe ne u mwẹ, ekhọe si ẹre nọ. Irẹn wa vbe wẹ, wẹ a wẹ ne ọ sọ ni, Osa na ye igho gu wẹ banna. Everywhere you will plaster it for me. Ẹrriọ nọ. Rhunmwuda, etẹn mwẹ ne gie na, kẹghẹ a dee, na miẹn otọ ne ugbọka, ẹ i ke koko iran. I started training them when my papa and my mama die away. And I was training them alone. But then, when you join me now, we'll be training them together. Ẹwẹn. I gha nẹ mwẹ wẹ, mẹ wẹ, wa ma ye miẹn ima. Baba, ẹ ma ye ru khian, a ye obi ẹ iran ti ma, ẹ iran ma ye tie, wa still doing underground job. Erriọ ẹvbo na i wa ye. Ẹvbo na rre ẹvbo na, baba. Ma ye ẹvbo na kha, ẹvbo na lọghọ na miẹn. Ọ ghi vbe open ne avbe na. Kill my brother! Kill my brother! Kill my brother! Baba. Ah! Iye! Ọba sẹ na hina. Bẹna. Bẹna. Ọba sẹ. Bẹna, baba ki, wa sunu. Wa de bu sẹ de ya, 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 ya. Last time, wait out, though. James. Abeg, off the engine. Lare. You carry your car comot. James, lare. What thing we do? James, isẹn Range Rover Sport ni ẹ na hin na. So, wa sẹ kene mechanic ni na dọlọ ẹ yi. Ẹkpo mwẹ ru wẹ ẹ. Afianma rrọọ. Emwi ọkpa dobọ, emwi ọkpa dobọ wẹ. Brother, okay, no more. There is money, igho rrọọ. Ẹ o tẹ, ẹ o tẹ. Okay. Yeah. Wẹ ukpu wa ma, ẹ i te fi dee. So, owẹ na suẹn. Obaseki, wẹ ghi vbe keke ne uwẹ yo ni, wẹ ma vbe bẹghe mẹ. Wẹ tama wẹ. See my brother, see my, wetin concern me? See my brother, see my brother, see my brother. Ah! Na so, na so, na so, na so. See my brother, see my brother, see my brother, see my brother, see my brother. Hey, hey, hey. Baba, ma rẹn. Obaseki ma vbe le wo nọ wẹ, vbe do tuọ. Wẹ vbe miẹn gbọ na. Wẹ yayi wẹ, wẹ piọ. Iran na wa yayi ghe piọ. Baba, ma rẹn. Ọ ghẹ ma bọ baba. Obaseki. Yi? Obaseki mẹ vbe ma ya tuẹ. Ọmwa ne ọ kpa kẹrẹ ne iran dee, ọ wa vbe ghe nian, ne ọ vbe tu ima ye. Ẹna ma kpa wẹ dee. Mẹ bẹghe vbe wẹ te wẹ wẹ ọ ke mwa kan, iran rua wẹ. Ee, zẹ vbe ọtẹn mwẹ, ne te wẹ vbe mu ẹdẹdẹ rhunmwuda, I ma vbe miẹn ẹdẹ. Evbu na wa kpo be eva na rua. Ọ wa ghi rua rẹ. Ẹwaẹn. Awẹ vbe sọ ni nian. Iwẹ ni vbe rre do tuọ wẹ mwẹ nọ. Hello? Wẹ sẹ, wẹ sẹ na vbe. Hello? But mẹ vbe a zọ emwi na wẹ, e a vbe do. Yes, yes, yes. I'm dressed. Uwẹ gbe nẹ, de mu mwẹ. Yes, yes. I dey now, now. Vbene ọ lukpo nọ kẹ, dobọ nọ kẹ ma. Ukpo ima na ma. Wẹ nọ te mwẹ kha re? Dobọ nọ kẹ, erriọ, the mighty lady, straight one. All right, all right, no problem. No problem. A vbe kpọ sa bọ ye nẹ. Ye nẹ. Wait, you know now, even the level me say na khian na sẹtin do vbiẹ egbe wa na na, eh? Sẹtin pay your hotel for one full year. Do a vbe vbiẹ hotel. No, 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 no problem. Money full everywhere. They get money. They get money. Say that again. If their brother get money, their brother show. Their brother show. Abeg. Mike nọ yo, ọ yo ke nọ yo. Girlfriend ọghe. Ọre ma ya miẹn evba na wẹ wẹ. Eziogbe, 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 iran na gbe lọ. Yo, emu. Iran gha gbe lọ, bebe ya dele ku iran. Ya ghe girlfriend. Ọ ma ti lọ. Enẹti ni ọ ghi so bo yọ. Ah, yes, I remember. Exactly. Ọ hẹ ke ne a mu orhiọn hia Osanobua. Because there is nothing he cannot do. Yes. And what he cannot do does not exist. Oh, yes. Ọ wẹ girlfriend ọghe ni? Till now, mo ye girlfriend ọghe. Wow. I can see some changes. Nene wa ma egbe. Idia, right? Idia ni. Okay, okay, okay. Can you give me 2 minutes of your time? Wa rhie 2 minutes? Ọmọ ni hia wa tama wẹ. Very brief. Ah, you understand? Baby, go to Iguana. Vbe a tama. Ọ rua o, ọ ma bẹghe wẹ wa vbe ọmwa gba tota. Mo na rhie 2 minutes ya gu ẹguan. Mẹ gu wẹ guan, wa miẹn baby ne ọ gu mẹ, baby ne ọ gu mẹ guan. De ẹmwẹ ne ọ khian tama mwẹ? What I mean is that, do me khian tama mwẹ, since I be mama because. Fine. Ọ wẹ mẹ nọ ka do. Ya gu wẹ guan, wa tama wẹ ne I ta vbe eke, ne I ta vbe eke ne ọ ye. Eh? Ẹmwẹ ne uwẹ sẹ na, wẹ khian na ya tota ke ovbi ogue vberriọ na. Eh? Give me 2 minutes of, okay, wa rhie 2 seconds mẹ, 2 seconds. Ne u win igho ne ọ khian la account wẹ. Obaseki. What are you saying? Obaseki. Eh? Obaseki ti wẹ. Wa ku igho nu mẹ yi. Eh? Na Obaseki, you are very stupid. Wa ku igho nu mẹ yi. Eh? A mẹ ni wa mẹ igho dẹ. Wẹ vbe a kha uwẹ mẹ igho. Ne igho uwẹ mẹ na, bọ na miẹn ọre. A ye de tu ya ya si igho yi. It's okay, it's okay. So wa sẹ erriọ ne u bẹghe mẹ tota. Ma vbe gba khian mwẹ, wa khama igba khian mwẹ wẹ ne ọ rhie ẹghẹ nuẹn, wa gu ẹre guan. It's okay. Emwi ọyunmwu u dia. Abọ ọmọ ne I mwẹ igho, ọmọ ne I mwẹ ne ọ ma ghe wa ẹre. Babe, it's okay. My friend, yeah, a madness ni. U ghi mu erriọ vbe. Ẹ i ma. Okay? Honestly, honestly. Ne wẹ mu rre ovbi ẹ. Eya ye save wẹ respect ni. Wẹ emwi ọkpa ne u khian ya mwẹ sẹ wẹ a ye. Ne u na ọtẹn mwẹ. If not, emwa ni mwẹ wẹ talọ gbe na. Eke ọkpa ya wa make for the rest of your life, you will rot in jail. My friend, are you okay? No, no, you know, you just okay. Me, I won't go that close. I won't go that close. Ọ gbe mwẹ obi. Okay, Obaseki gha tobọ mu. It's okay now. Obaseki na rhie obọ ẹre ni, ọ na rhie ẹkan mwẹ. Obaseki ma wu vbe ẹdẹnẹ na. Uwẹ ghẹ mu asẹbuta. Wẹ ma biẹ ẹre sẹ. Obaseki. Ọ ni gọrọ mẹ, wẹ i worship Obaseki. Uwẹ i worship Obaseki. Big sis, wẹ tobọ uwẹ. Big sis, calm down. Big sis, wẹ tobọ uwẹ wu. Ọghe ẹre wẹ ya si igho ni. It's okay. Big sis, calm down. A lucky nu mwẹ, you should be thankful. A boy si mẹ rọkpa ma lele mwẹ rre. Imi sẹ ti jobọ, mẹ de jobọ kan wẹ. No na, I won't dare that. Okay, boy. Ọ wẹ nọ rrọọ, ọ wẹ nọ rrọọ. Baby, baby, okay. No problem. He who laugh last always laugh best. Ya ghe vbene iran tie baby na sẹ. Don't worry, I'm coming for you. Like, your brother is so rude. Like, very stupid human being. I'm for you. Wẹ, ovbi ami mi. Wẹ di mẹ ọ esan, wẹ di mẹ mu. Ah, ọma, ọma a vba gbe. It's okay, sit down. Ebe bọ vbe. Very stupid somebody. Ọ mi khian tama ya. Ọ ma mi khian tama ya. Ọ go, ọ. Ẹ vbe respect. Ọ wa rhie rhunmwuda wẹ igho ja, igho sọmwẹ ne wa mwẹ. Ọ wa rhie ọgbọ wẹ iran gu ẹgu ẹki mi, tota kiri. Ọ wa, ọ ye kpo yi. From a good family. That sings into my ear. I know it's embarrassing, but it's fine. It's okay. Just relax. Wa le soprano voice, wa zebo, wa miẹn with them, with them, with them. Ọ miẹn a gbua. Hey, make a choice. You can't require here. Wa ladian wa re. Wa zagha wa gbọn. Baba, get out. Ọ miẹn a gbua, wa si na o. Wẹ no Obaseki. Wẹ. Wa i shout. Wa wo da vbe gbuẹghe. Wa i shout ji. Wa wo da vbe gbuẹghe. Ya khama wẹ. Vbene a ta lakpa fi yẹn, erriọ oduma vbe fi. Ọ wẹ. Wẹ ni mẹ esan, wẹ ni mẹ ye obọ vbe mu. Ọ fia ọ nene vbe mwa. Wẹ khama wẹ vbe odẹ, I na wẹ ọtẹn mwẹ like you. Rhunmwuda wẹ asẹmota rre evba, u na ru sika sika. Mẹ rẹn wẹ ovbi uwẹ rrọọ. Eh, Joy, uwẹ egbe mwẹ na ọ ma gba. Emwa do a sa lele mwẹ wẹ I lele ovbi iye eva. Iye, wẹ rẹn wẹ asẹmota ghe ọse mwẹ ni, I wẹ rẹn ka kobọ. Okpia miẹn yẹn, okhuo gbe. Ẹ nẹ yẹn wu dinna emwi na. Ẹgbẹ ima ye ye. U lele asẹmota o, u lele Obaseki o, you are still from the family. Ah ah, ọkpa nọ. Wẹ mu khua, wẹ khian ye ugbo a? Wẹ khian suffer. Why you dey do like this? Oh, uwẹ okpia ni ke lele asẹmota. I do a lele Obaseki. May I shock you? May I break your bone? Talk now. May I shock you? May I shock you where? May I shock you where, bana? May I get you go change. Ọ rhie 100,000 naira. 100. 100 naira o. 100,000 naira. Ọ wẹ ni rhie. 100,000 naira. Ọ wẹ ni ya o. When you wire, Jesu ya, anything you want to do, just dey chop am. Ee, Tenata, mẹ ni ma guan na ọrugba. 100,000 rugba. Ọ wẹ ni rhie nu ẹ. Vberriọ ni. Wẹ ma love him. Vberriọ. U ma love her. love. Ẹ, mẹ wa sọ ghe love ni vbe rriọ. Ya, ọ ghi 100,000 ni. Ya rrie. Ọni u love ẹ, a bu ma love ẹ. Ine ta wẹ ma love ẹ, u khian rre ni igho. Wẹ love ẹ, a bu ma love ẹ. Ọ ma love ẹ, ka rre ni igho. Do ya rrie igho. Wẹ o ya rrie igho. Lare. Wẹ, iyẹghẹ mẹ. Bọ wa. Iya. Wẹ ne wa khian dee na wẹ na ghe nọ ọgbẹni. Ya ya rrie igho vbe owa ni rrie nẹ na. Igho vbe owa. Eh. Igho anya. Ighe Obaseki, igho ne Obaseki wẹ ni rrie nẹ. Ah, wẹ gua tu ọmwa. Itọ wẹ bọ, ọ wẹ bọ wa. Eh, bọ wa. Ẹre a tu ọmwa, wa. Ke Obaseki, ọ rhie igho nẹ, ọ nẹ girlfriend Asemota. Ẹhẹn, vbọ kan wẹ vbọ yi? Obaseki na ọ rhie igho nẹ wẹ ye nẹ. Vbọ kan wẹ vbọ yi? Ọ ma te wẹ iran mu gbe izọmọ na mọ, ọ kha ne wẹ na vbe rhie ebe gie ọmwa. Ọ wẹ irẹn ghi gua. Wẹ ma gu wẹ gua. Ẹhẹn. Lare, Idia. Egbe mu wẹ. Ya o. Igho khian do rhie na, ugbo ni gu Obaseki do nẹ, na do rhie. Ẹ to wẹ irẹn wẹ mẹ, ẹ to ji igho mẹ. Obaseki vbe do wẹ mu wẹ. La ọkpa yo dẹrẹ. I gha rua wẹ. Ma dẹrẹ, ya gbuẹ, wẹ ni gbuẹ. I gha rua wẹ. Go and know wẹ ke gate na. Wẹ geri 100,000 mẹ. 100,000. Wẹ ye mi 100,000 dẹ. U gbe padlock yọ, ma bẹghe. Wẹ ye mi 100,000 dẹ. La wo ke nu rhie 100,000 mẹ. 100,000 bu ẹ. La wo, geve rhie 100,000 mẹ. Wẹ kie ku na. La wo, la wo nu rhie 100,000. Eh, 100,000. Sisi, u rhie owa na. Sisi, u rhie, push it, push it. Push it. Okay. You like it? No. Yes, I like it. Idia. Okay, ya tie wẹ werriegbe. Okay, bye. Wẹ na miẹn phone? Obaseki ọdẹ mẹ. Obaseki ọdẹ phone? Brother, wait. Idia, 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 werriegbe. Idia, Obaseki ọdẹ phone wẹ? Eh. Okoko. Ẹi kha. Ẹkhukhun mu ẹre ọyọ mwẹ ọ. A wẹ Obaseki ẹre u lele mu obọ. Idia. Brother. Vbene ẹvbo hia fi vbe fe vbe keke na na hẹn wẹ, ọtiọn Obaseki ne ọdiọn. Ẹ ọ sẹ wẹ. Idia. Uwẹ na yin emwi ne ọ ma gba na ẹ. Brother, ẹ ko go now. Ẹ, no, baba, vbe go now. Iran wẹ mi agbọn ugo yi. Iran ma wẹ, Asemota nu wẹ guan kan mi. A wẹ na wẹ, egbe ma wo wẹ a. Nana miẹn wẹ mọ zẹyọ, zẹyọ, zẹyọ. A vbe miẹn ọmwa ne ọ khian vbe zẹ yi mẹ egbe nian, ọ khẹke ne ọ gha ghọghọ. Ọ gha Asemota ne ẹ mọ zẹyọ. Obaseki rre nian, ọ rhie igho mẹ, ọ dẹlẹ gift mẹ, ẹgbẹe ne ọ khẹke ne ọ gha ghọghọ yi. Eh, iye ti lele, iye ti lele. Obaseki ẹ i wẹ mọ ẹn. Obaseki ẹ i wẹ mọ ẹn. Ẹ wo, ọ wẹ ne ẹmwata, isu owa ban, I do vba igho vbe owa. Usu ghi igho rre evbare wẹ, a mu igho ni ye evbare. Igho ni, Obaseki ọ rhie mẹ. Obaseki ọ rhie igho ne uwẹ. Ebondo ni. Ida, Ida, emu rhie ota vbe unu na. Rhunmwuda, ẹvbo hia fẹfẹfẹ wẹ, ọtiọn Obaseki nọ. Wẹ ọ sẹ wẹ nọ. Ẹvbo hia, rhunmwuda, mẹ tobọ imẹ, ẹ mẹ rhie obọ yi. Ẹ rhie obọ yi, ẹ u khian rọnmwẹ. U danmwehọ nian, igho ni wa rhie wẹ egbe. Brother, ẹ ko, esẹgie wẹ tọn gbe. Obaseki ọ rhie mẹ ni rhie hẹ wẹ, rhunmwuda, ọ do gbalọ owa ma miẹn wẹ. Ọ na wẹ ne I rhie osu igho ni khẹ wẹ. Obaseki u rhie khẹ mwẹ. Ọ wẹ ne I ya ru. Ne u ya vbe egbe yi na, ne u ya enjoy. Ọ ghe campaign. Campaign for what? Ọ wa rhie nuẹn. Ọ te rre wẹn, a rre do miẹn ọmwa vberriọ ni. A vbe ye emwi ne ọmwa, a vbe rhie emwi ne ọmwa, ne ọ ya vbe egbe yi. But ne uwẹ ma na rre owa, ma na wẹ ne I rhie nuẹn, ne u ya vbe egbe yi. Ọ wẹ ne ẹmwata, rhie obọ kan igho ban. Igho ni vbene ọ ya mu vbe obọ, ye vbe họ na da wa lọ. I na wẹ igho na, I na wẹ, ẹ ghi la wa vbe nian. I tama wẹ. Ẹ wo, yọ gele wo rhie igho ni khẹ. Obaseki ọ wẹ ne I rhie nuẹn. Boy, gu mẹ wa kpa. Amọ ne ọ gbẹn ni, Ọbasẹki, I wẹ mu wu, because ọ lu yere na. Egbe wẹ mẹ nene hin ya zẹ ye okpia hun. Wẹ ne okpia vbe sẹ imọ hun, imẹ ma wa. Wẹ ya mẹ gbe lu unu ẹghẹ ne ọ hin, ọ rhie fo, ọ rhie ye ọmọ obọ. Gẹ, Idia, gu mwẹ gbu ima wẹ. Gu mwẹ gbu inu, I ma dọlegbe ọnii miẹn wẹ miẹn ọẹn. Wo da mwẹ ọnia, egbe emwi ne ọ sunu na, ẹ gie dọlegbe sunu. Gẹ, gu mwẹ tama wẹ. I ma ọnii dọlegbe miẹn wẹ miẹn, Asẹmota. Ah, ah, ọnii wẹ kota. Ẹwẹ, u de gbe miẹn wẹ miẹn ọfo nẹ. Rhunmwuda, ọnii ẹmwata, ọ vbe igho ne ọ rrọọ nẹ. I like it. Ah, Idia. No, no, don't touch me. I won't touch you. Don't invite you out your woman. Ah, wẹ na ikun, wẹ. Wẹ tell me, wẹ kia die mama. No, sir. Any idea? That's to say you are not invited. Yes! Rhunmwuda, u ma ka hama mwẹ good day, suddenly u wa khian dee, u khian do mu mwẹ dede. For what now? Eh? Now, wẹ na khuan, I ma understand you. No, sir, ọ wẹ mẹ tuẹ na, ọ sunu wẹ ye khuan ye ya. Ọnii vbọ, eni ni wẹ tie ban. Ẹdẹ ọvbehe gha tie vberriọ. Rhunmwuda, ọmwa ni rhie igue, imẹ lele mu obọ. Rhunmwuda mẹ ọnia, ọmwa ne ọ activate, ne ọ hia, ne ọ gberra mwa. Ẹwia ne ọ lele, ọ gha ẹwia ghi igho, ẹwia ghi usẹ. Rhunmwuda mẹ ọ, ẹ i lele mu obọ. Idia, what's sunu wa? Gu mwẹ tama wẹ, obọ ọtẹn mwẹ ne okhuo na. Ugbọngbọn ẹre nọ, sokpan ne izẹgẹ nọ ẹse ra wẹ. Rhunmwuda, ọ wẹ wu ne ọ ta wu ne ọ vbe. Vbene ọ ye na, ọ ye vbe khọ wẹ. Wa i zẹ vbe eva, rhunmwuda a i na gu ogue mu obọ. Brother, uwẹ ba tọ ni. Uwẹ ba tọ ni, rhunmwuda, seeing is believing. Imẹ like activating money. That's how me. Ubẹghe Ọbasẹki. Ma vbe Ọbasẹki nọ forever. Asẹmota. Ọ ma i ka ma vbe wẹ. Idia. Yes! Idia, ya wo time. Wa vbe, and Ọbasẹki, Ọbasẹki ọ vbe nọ ra, Ọbasẹki ọtẹn mwẹ. Your brother. Ọtuẹn, I love your brother, yes. Ma vbe ọtuẹn ghi nọ five and six, a ma miẹn egbe a ju gbe egba khian mwẹ nọ. Ah, ah. Idia, ọ ta ẹnẹ vbene ọ ta, erriọ ye. We love Ọbasẹki. Yes. I love him. Tie! Ehe! You're broke. You're broke. You're broke. Yes, you're broke. You. So, the man we care, okay, ni a dey there, mo ma ni broke. I have tried. Iye, ime iye, mo mu ye we hia kẹgẹ ni a dey. Ọmọ mi ni ko yan mẹ, o hian do mu dan lele mẹ. Please. Wẹ boy, honestly, Larry. Vbene imẹ ye na nia, me I move ike ma kpa, I want to go and count money. So I shout vbe owa na. You don shout, poor man don shout here. Mẹ wa vbe miẹn egbe Ọbasẹki ne ọ vbe bu ọvbe nia. Ugbẹn na ya lẹgbẹ ni rre. I don't know. Egbe vbe wẹ a la rre nia. I tire o. Egbe Ọbasẹki rre. Oya, stay na Ọbasẹki. Can you imagine? Ya stay na Ọbasẹki rre egbe ọkhọ. Please, it's over between us. Oya, red man. By now. Ya ki igho ni. Edia, over ni. It's over. Ọ rhunmwuda wẹ Ọbasẹki mu igho ni wẹ. Ọbasẹki ọtẹn mwẹ ne kherhe. Gọe, wẹ ye degbe phone na ni mẹ dia. Gọe, wẹ ye dọ ni mẹ dia. Israel, wẹ ye dọ ni mẹ dia. Gẹ, ọ zẹ phone you how? Rhunmwuda money speak. Ọni igho vbe phone na. Ima ya ma lu unu kino hiọn, ye phone ye ọmọ obọ. Ni ke gu wẹ kẹgẹ ni a de. Ya miẹn vbọ. Ya lize, ya lize ọgbọ na ko mi a do gu mẹ lize. Ya li yan do gu mẹ li. Eri ọgba wẹ. Ọwẹ, stew, ọghe ima ne stew, eya i vuọn wẹ, ọ vuọn wẹ tu. Ọ ma rẹn wẹ, a wẹ igho a la wẹ wọn, ọ rhiẹn rhiẹn, igho erọ, ọ rhia. Let's go. Ima na mu aga tota yọ. Ima aga nọ la wa, poor man cannot sit now. Almost my family. Idia wa siti wẹ. Ọsẹmwọta, erriọ ye, erriọ agbọn ye gbẹn eso. Vbene emwi ya ye, a do a miẹn wẹẹ, Ẹ o, ẹgbe. Akpọn a khian ma mwa. Erriọ zẹdẹ a ye ugbẹn so. Ama, ọkhọkhọ wa ma o. Na do tagbe. Orhu mẹ wẹ ihin ya. Mẹ tobọ mẹ wẹ igho ne uwẹ transfer nọ te mẹ, ne ọ ya fi sẹ weave-on ọban, ẹ i 350,000. Odẹgẹ, okpia ne ọ talọ, you are not a man that vocalize, you do your things gently. Ọna, It's good to have you as ọna Idia. Kọ baba. Idia. Pa dọmọ. Dọmọ sa. Lare, Obaseki na vbe khọn te wẹ. Emwi tama mwẹ ban wẹ, ne u lele mwẹ do, ne a la owa ni. Epa dọmọ sa. Dọmọ sa. No. Wẹ tobọ uwẹ ne Osa. Dọmọ sa. Enọ tuẹn wa vbe ye na, wẹ vbe rhie obọ yọ ẹre. Epa. Wẹ vbe kpe obọ lele iran. I stop ni wa mu yọ, ọ wa yi lelele. Rhunmwuda ọtẹn mwẹ ye tobọ nẹ wa decide. Ọ i decide nẹ, a i mẹ ne ọ wẹ ẹ o. Rhunmwuda vbene orhuan mwẹ wa ye na, ya wa dẹghẹ nian. Ẹko ya wa sọ. Obaseki. You have spoken well. Wẹ ne Obaseki ma bẹ agbọn. Igho ya mwẹ. Ma bẹghe ne a tu uwa. Ma bẹghe ne a wẹ uwa, uwa okpia, uwa ma gbọn. Okhuo ne ọ te uwẹ ka zọ ọse nẹ, uwẹ, vbene uwẹ mwẹ igho sẹ vbe kere na ẹwẹn nian. Okhuo ne ọ te uwẹ ka lo kẹre nẹ, a lo ko, ẹ o mu na. Baba o, baba mudia ya gu ẹ guan. Ọtẹn mwẹ ka lele o, I lele o. Ẹ sokpan ne ọ miẹn ọmwa ne ọ lele. Abi? Yes, exactly. Or are you not comfortable with me? I'm comfortable. Baba, denu wẹ, denu wẹ, denu, ẹni ma ni wẹ baba. Ẹmwẹ ẹmwẹ tu wa o wa. Ẹmwẹ obi ne ọ ye vbe okhuẹ. Baba, I wẹ mu ẹ kakabọ. Gu nuẹn, eni wẹ ria. Baba, you be wife to be, man. Idia, u ria ẹ. You know my ears. Ah, you like a very big. First bank. Ọtún náà ta gbé. Second bank, ọ khian khian ọgbọn. Ya, wa tọ, okay, okay, get it there, go with transfer. First bank igbalẹ zọ, second bank igbalẹ zọ. I will do that later. Na bẹ agbọn wẹ. Emwi kherhe na nian, wa lala mwẹ vbene a gha ka. Uwa na wa na duọ na, wa fe. I've not seen this kind of jealousy before, you know. So, rhunmwuda igho, wẹ tobọ uwẹ ne ọ wẹ egbe ye ogbe rre. The politics ẹ wẹ ni play na. Asẹmusa. What I? Wow, that's my big sis there. Love you. My wife. Lare o. Ide, ya do tuọ wẹ, wo kan mẹ nu. Owó mi rè náà ni. Go and choose the. Lare o, what I? Uwẹ ni go. Ẹmwẹ igho, deghẹ uwẹ ghi. Vbene uwẹ wa bu zua na vbe na evbare, ghe guẹ, ọ wia. Irẹn wia kẹkẹ. Yes, uwẹ wia, bush, bush. Say that again. I love that. Perfect. Uwẹ wia kẹkẹ. Money, money. Yeah. Money is talking. Money is talking. Get the money. My brother choke. Wẹ gu wẹ na. No level. Ọnii ne u ya ua. Baba, ya. Well, agege, agege, agege. Ya, a rhe tọghọ ni na wẹ ọ le mọ deva. Wẹ mwẹ. Wẹ mwẹ ne ọ tie wẹ. Wẹ i vbe ne ọ muẹn. U mwẹ ye ọkhọ ne ọ bobo lele uẹ. Baba, ọ rhie mwẹ rhie do na. U mwẹ okpurhu ne ọ khuẹ vbe rhunmwuda sẹ vbe na. Connection. Connection, ọ connect mwẹ na. Ne ọ connect wẹ. Ọ connect mwẹ. Agege vbe uwa. You are connected already. You are connected already. My wife, my wife. Iwa kan wa wẹ na wẹ ni choose say. Yeah. Suffer. Mujani. Wẹ wa vbe wa sẹ nu sa. Wẹ worry, wẹ si, wẹ si. Wa gbe. Wẹ worry. For that compliment, I will transfer you 200,000. Avbe odema, odema. Wẹlẹ wa, wẹlẹ wa. Odema, odema. Wẹlẹ wa. Ọyẹku, ọyẹku, ọyẹku. Lawa, lawa. Awa. Lawa. Ọyẹku, ọyẹku. Ọyẹku, ọyẹku. Ọrhuan nọ ne gbe dread in-law. Lawa mẹ. Lare Obaseki. Baba, ọwẹ nọ rrọọ, ọwẹ nọ rrọọ. Bẹghe okhuo na na, ya dia rrie ẹre. Eh? A wa mu egbe, wẹ khian wa mudia evba ni zẹ vbe ra. Wa vbe wu vbe tota, wa vbe wu vbe arre evba ni. I have the money to, you know, get more than 10 fathers if I want. U get me? Anyway, wa mudia wa, well, you are taking side already. Wa tell me, vbene u wa na. Ya rre te ra, wẹ mẹ ra. I mẹ ra. Ya rent erha igbe a, inu unu rẹn wa te rent, ya rent. Ẹ te a rent, te a dẹ. Ya dera. Replacement. Ya dera. Replacement. Wẹ agbọn a lọghọ, ọ kẹ vbe ya tọ na ma wọn. Agbọn a lọghọ gbe mwẹ. A khian, ọni ọkpa emwi ne I ya nuẹn. Erhunmwu wẹ blessing nọ mẹ. Wẹ gha khian. But don't come inside and enjoy with us, okay? Ugbo avbe ọghọkhọ a yọ nini. Wa yo e. Ma ya yo aye sẹtin. Wa yo. Wa yo. Wẹ nọ zẹ ne uwa na ye ugbo na. De ma ye ugbo, u gualọ eke a rrie, wẹ do gbe ọmwa ye owa. Uwa, de uwẹ ma ye ugbo nian kue yọ. Wẹ ya mu ọpia fi owẹ, sokpan gualọ eke a rrie. Wẹ do gbe ọmwa vbe owa na. Ọ ma baba, iran ne u kha. Ya ọvbe ne u kha, sokpan ọkpa nọ gbo ne iran sẹtin. Wẹ ghẹ yo, rhie ọpia mẹ. Rhie ọpia mẹ, ẹhẹn. Wẹ gua uwa rrie ore. Ma ka ya wẹ ne ọ ke a dee. Asemota. I ma understand ne uwa khama mwẹ phone. What's Ẹ mi kere. Ghe ni ghi ye. Vbene imẹ gu wẹ guan nian, idia sẹ vbe. Idia wẹ wẹ irẹn ghi kun. Idia si ẹwe a re. Idia rẹ emwi wẹ wẹ relationship na, relationship ne kẹrẹ ni a dee, idia wẹ wẹ irẹn ghi mọ bọ. Uwẹ offend ya, wa wẹ. Mẹ vbe offend ọmwa. I ma mwẹ emwi ne I ru ẹre, I ma offend ẹre. Eh? Vbe idia ye miẹn, okay, what sunu, what ghi rrie? Now, ẹmwẹ ọkpa ma sẹ gberra wẹ, ah, oya ni vbe owa na. Oya ni vbe ẹvbo na. Ọ bu mẹ gbe. Ọ bu mẹ gbe. Idia gheghe wa, eno i balọ mwẹ sẹ vbọ. Idia ma miẹn ọmwa vbe ghi lele vbe mwẹ. Ọ na i wẹ ọtẹn mẹ ne kherhe, my own younger brother. Ẹ i dia wa nẹ. Vbene ọtẹn mẹ na wẹ igba khian mwẹ, ẹ i dia khin, e girlfriend mwẹ, ọtẹn mwẹ na wa vbe so idia na zọ ọse. Rhunmwuda wẹ, e Michael na miẹn igho. Etọ ya rhie asigho, emwi ọ na miẹn igho, ọ ma gu mwẹ. Wait. Ẹ i dia wa gheghe wa nene. Idia lele ọtuẹn. Dọtun nọ ni khin vbọ? Ẹ, ne ọ wẹ irẹn Obaseki. Iye. Ne ọ wẹ irẹn Obaseki ọ lele. Idia. Mẹ wa vbe wẹ wẹ idia ni ma wẹ wa gba kẹkẹ ni a do wẹ, a o ẹ, ọ wa rhan yẹn vbe igho. Rhunmwuda wẹ, iye mwa ba rẹ do. Rhunmwuda wẹ, I finish school, I ye school vbe na yo. I finish wẹ, wẹ ima na ne ọ ma ma na nian. Okay, ọ ma finish school Ẹdo, Ẹdo. A na emiẹn na wẹ egbe ke Ẹdo kpa, I na die. I na do aro gbe ra vbe emwi ne ọ khẹke ni khian. Oya ni wẹ, wẹ gha ka khama wẹ, wẹ sunu wa, wẹ ghẹ ya, I wa de mudi, emwi ne ọ sunu. Ẹ na khin. Ọna oya ni wa ẹvbo gua ni ke aro wa na. Evbare, iran ye evbare nẹ. Ọtẹn mwẹ a rre, ọ ghi wọghẹ. Nọkhua rre, ọ ghi wọghẹ. Iye mwẹ a rre, ọ ghi wọghẹ. Iran ye iran kpakan mwẹ, yo kpakan mwẹ. Da wẹ, I ye school, I rre ẹvbo na, I rre ẹvbo. Nene ọtuẹn ma ya ghẹ idia ghi girlfriend wẹ nọ. Ija. Ọ na mẹ te iwọ yọ ghi ba ni mẹ sẹ vbọ. Idia do a miẹn vbe ọtẹn mwẹ wa vbe miẹn ọẹn. A vbe miẹn egbe ọna. Vbene iran vbe ghi ya do suẹn sẹ iku hẹ o, I ma rẹn. Rhunmwuda wẹ igho wa la vbe, mẹ de to ya rhie asigho, ọ de ne imẹ ma ye nọ, eno ma vẹ ne imẹ na nian. De to ya rhie asigho, nobody knows. Mẹ ma ghi ọmwa ne imẹ khian tie ọmwa dan uwu na ya na. Dọtun ghi ọmwa dan, odẹ ne idia ghi ọmwa dan na, mẹ ma ghi rẹn. Ẹwẹn, iran eva, ọmwa dan, ẹ i eva wa khin. Idia, uhunmwu dan nọ, ọtẹn mwẹ, ọmwa dan, ẹ nọ. Rhunmwuda, ọtẹn mwẹ, erha na wẹ egbe khian ghi mẹ dia khin. Ọ na rhan, ọ na yi, ọ na entice ẹre. Then idia tobọ ẹre, ọ na vbe rhulẹ, ọ na vbe rhulẹ nene igho. Ba vbe igho na lele Obaseki. My brother, ah, ọ gha na wẹ wa go through, wa na ke do, u gele ya. Uwẹ gele ya, u ya fo. Kherhe mẹ wa tama uwẹ na nian. Ni kherhe mẹ wa summarize ẹre na. Kherhe mẹ tama uwẹ. Ena mẹ vbe owa. Mẹ wẹ wẹ okpia viẹ. My brother, ya wa tota. A mẹ vbe ọrọkua wa. Ọsẹ na ya viẹ. Ẹ o, my brother, I ma sure wẹ owa na, I ma sure wẹ I te se emwa na. Wa wẹ emwi sẹ vbe ebo, u wa rre emwi wẹ, u kpa owa na rre. De erriọ. A do miẹn ẹghẹ ọ ya commit suicide because of idia vbe Obaseki. Rhunmwuda wẹ, my brother, rre emwi ye owa na rre. I gu ẹre guan zẹ vbe ọse ni khin. Rre emwi nọ, okay, wẹ rre emwi nọ ye na nian. Iwinna i mwẹ nian, erha mwẹ winna mẹ, a ma do gha rre uwu erha mwẹ. I khian rre uwu erha mwẹ. Emwi ọkpa mẹ vbe rinmwian wẹ na, wẹ tobọ uwẹ nian, wẹ, 'cause wẹ wọ vbe khian sẹ na nian, eh? La wẹ, ẹ tu wẹ wẹ rrie Ẹdo. U vbe submit avbe CVs wẹ vbe So, but sokpan, iran tie mwẹ wẹ last, next week sha vbe interview. Iran tie mẹ gha so dọ nẹ, enọ rhirhi a ye, mẹ a vbe gu wẹ rẹn. Okay. Then mẹ a na gie te uwẹ ne uwẹ a die. Ya wa. Because wa gha sẹ owa na, my brother, wẹ te meet up. Vbene wa lo owa na rẹ. I sẹtin. I sẹtin. La wẹ te Osanobua wa mu ẹre ru, mẹ a wa vbe a lele unu wẹ. Osa ne ọ gi iran tie wẹ vbene wa ye nene interview. Osa ne ọ gi iran rhie wẹ, eh? Uwa sẹ na ye make na vbe de vbe gbe kpo vbe. A wẹ u gha kpa nọ, ma vbe wẹ ko vbe rre wa, vbe gu vbe guan. Problem rọ ni, problem rọ, wa, Osanobua wa wẹ, Osanobua ti wẹ ni mẹ, wẹ worry. Osa gha wẹ nẹ. Osa gha wẹ nẹ. It's enough now. You can't take this shit anymore now. U gha ye interview ni. Oghọghọ, ọ hẹ ya ji wa, eni Jesu. Amen o, Osanobua gia ye vberriọ. Ah, no, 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 no. Na ye o. Idia. Idia ọvbẹ dee. Idia ọvbọtẹn mwẹ, ọvbẹ dee. Ah. Oye na. E baba. Ọtẹn ghe Idia, ẹ rre owa? Idia, ẹ rre owa. Ah, ẹ rre owa. Vbe mẹ call ọ tama mwẹ ghe irẹn rre owa. Iya, u rre, I tuẹ vbe otuẹ mwẹ. I khama ruẹ ghe ọtẹn mwẹ rre owa. Vbene u call imẹ i to ghe na. I wẹ rre owa. I ma wẹ te u to ghe, emwi ne ọ tama mwẹ ne ọ ya mwẹ ya dee. Ọ ma tama mwẹ ghe irẹn rre owa, ya ma die emwa. I tie vbe phone, ọ tama mwẹ ghe irẹn rre owa. Iya bros, I wẹ ọtẹn mwẹ rre owa. Avbe ghe mwẹ o, u rre, I wẹ rre owa. Ẹ rre owa, ẹ rre owa. Eni wẹ ya yin, ẹ ma ye wẹ gba gu ra? Eh? Ọta kẹkan nọ wẹ, wa van nọ. Ẹghẹ. Ẹghẹ, ọ ma muẹn. U ma rre owa danmwẹ ruẹ. Orhuan mwẹ, ẹ zẹdẹ gbe. Orhuan mwẹ, ẹ zẹdẹ gbe. Rhunmwuda, u yin mu ẹn, te ọ kẹkẹ. Ẹghẹ. Ẹ ma, ẹ ma nẹ na. Ofo si vbe abe tu ẹre egbe. Ọdọ wa ku vbe nene usunu, wa shout mu mwẹ. I rre owa, I rẹn unu ne emwi dia, ẹ rre ukha orhuan mwẹ. Ọ na ju unu wẹ ne ọ ma ma na, a ma wẹ wẹ Idia rre owa. Wẹ, wa lẹ emwi gbe wa. Wẹ, ọvbokhan na, emwi ne iran ru wẹ. Wẹ, ẹghẹ, okpia na miẹn wẹ, Osanobua gie rhie ẹdagbọn ima, ne ọ do dọlọ ẹdagbọn ima yi. U na khama wẹ Idia rre owa, rhunmwuda, you don't have boyfriend. You are boyfriendless. You have no boyfriend. That's why, una jolly so ma be. You are finish school, you have a boyfriend. You are finish school, you have a boyfriend. Orhuan mwẹ, la, ẹ dẹ gui, a ma koko mọ se, erriọ yi. Ne erha ima vbe ye ima ya wu kẹghe, a di te wa koko. Ima wu yin imọ na, ọ sakan. Wẹ, vbene ofian ya zẹ vbe abe tu ẹre egbe. Wẹ, wa miẹn, wa miẹn. Rhunmwuda, ke do a de u viẹ. Te u sẹ owa mwa, u ma miẹn igho ya si ghe school. Ẹna i rhie phone. I na tie orhuan mwẹ ne u rẹn ne egbe, Obaseki ne egbe ọhọe, Obaseki ne mose mose, orhuan mwẹ to be. Ọ na khama mwẹ wẹ, don't worry, that school fees I will pay times two. Ọ mu egbe nẹ ne ọ ya hae. Ọ mu egbe nẹ ne ọ ya hae. U danmwẹ ọnia, ne u do yin mwẹ dan ne u yin mwẹ. U zọlọ eva gbalaka, u dẹ gbe rre evba vbe owa na. 2 weeks, unu wẹ na, ẹ dẹ gbe de kan rae. U danmwẹ ọnia, two hours. Ọkpọ imọ vbe rhie vbe, ọmọ wa rhie vbe ẹdẹ ọkpa ẹwu. Dọghe school ọrọ ni, ọ gha yo khian zẹ mẹ, agbọn mẹ, yo khian zẹ mẹ je school. Dede ni mẹ wẹ vbe school. Dede, ọrhuan nọ ni khin. Ọtiẹn ne kherhe, ọ gba lele sister, wa, gbogbo na khama sister wẹ nọ wẹ ma. Wa ta, imẹ je ne school. Ọrhuan nọ ni khin. De, wọ shi ọ. Keke, ọmọ, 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 yẹrẹ da rẹ na ododo. Umu nu wẹ ne u ya ta loko mẹ. Wẹ, wa miẹn ọdẹ emwi ne ọ khuọ khian. Orhuan mwẹ la, orhuan mwẹ la, unu wẹ emwi khuo na. Ugbẹn so unu wẹ na wa mu sẹ na nian. U do a gualọ Idia rrie owa, ohu gha muẹn. Ọ sẹ una mwẹ boyfriend. Ghe nian, e boyfriend u mwẹ. U da, idiot. Well, I khian blame ẹ, I khian blame ẹ. I wa vbe zẹ vbe orhiọn vbe na wẹ, de eke ne a i yo na, te wa vbe ọni, te wa vbe lu igho vbe na, ọni te na te wẹ ne a die dia, ne vbe do lu igho kherhe. I bẹghe ne wa tuẹn na, Ọ rhie ma wẹ ọ ma ho ne uwa enjoy igho mwẹ. So no problem, ya gha rrie owa. I'll keep my money, I'll take it to the orphanage. Orhuanmwẹ nọ ẹnegbe. Ẹgbẹ iwe yobọ kan rhunmwuda, obi mẹ na ma te Moses ẹni, a ya kan wẹ, let me clean my house. No, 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 no. No problem. Don't go away o. If you go now, I will suffer o. Ọna nọ make unu na 2 weeks. Ẹ dẹ gbe ye. Chairman versus in-law. Lanu forgive him. Obaseki. Orhuanmwẹ nọ ẹnegbe. Mẹ na, wẹ. Wẹ good in-law. Mẹ vbene u ya la mwẹ orhiọn ẹ. Ya wi ru emwi wa, u ke wa tian mwẹ, u ke wa tian mwẹ gbava. Without you, I'm hopeless. No, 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 no. There is hope, there is hope, there is hope. Osanobua, I hope you, man. I know. You understand? Yeah. Vbene u na kha ne vberriọ ni, the time is no longer my friend. Okay. Follow me to my car. Lele mẹ la di moto ni zekere kuọ wẹ. Ije, ii, u. My car. Oh God. Hey, wẹ, lare wẹ, wa miẹn orhiọn wẹ vbe owa na. Wẹ, lare miẹn, oh, Jesus. Orhuanmwẹ, hey, ije. Agana, owo ta yọ kere. Let me go. Ọna ya yin wa ya leva ẹ. Idiot. Orhuanmwẹ mudia kẹkẹ. Wait for me, wait for me, wait for me. Baba dọmọ. Mọ tie wẹ. Emwi tie wẹ ba. Wẹ ne I gu rẹn ighẹ ẹdẹ ogie ọmwẹ mwẹ, ọ rhirhi sotọ. So, ẹ ma wa do, ọ wa do sotọ, do vbe rhie ma ka inform wẹ. So, na wẹ ne I ka wa tama wẹ ye otọ. Wẹ sẹ. Dọmọ. Iran, do okhuo ne uwẹ ghi khian rhie zẹ vbe ọvbokhan na? Baba, wa do egbe nọ mwẹ ọta na. Vbene u ya nọ mwẹ ọta na, ọ do ye na imẹ ni ru. Ọvbokhan mwẹ Idia, Idia na. Idia. Idia nọ na. Idia wẹ khian rhie. Wẹ khian rhie zẹ vbe ọvbokhan. O, ọvbokhan ọ tie uwẹ ne ọdiọn. Okhuo ne ọ tie uwẹ ne ọdiọn zọ ọse. U lo ehe ya ma miẹn okhuo rhie Idia wẹ khian rhie. Baba o, emwi ne uwẹ wa blame mẹ yi vbo, na ma gberra ẹre. Ọ ye, iran ye friend egbe, vbe la o. Okay, vbene ọ ta ya na miẹn wẹ ọtẹn mwẹ, ọ friend ọvbokhan okhuo na, ọ mu fua. Imẹ na do miẹn, I na do miẹn mu vbe odẹ na wẹ ya rhie ẹre. Wa ma gu mwẹ gu wẹ, imẹ ra te ne I khian ya rhie ẹre. Udughẹ ni. Udughẹ ẹre ne I khin, ọnii lughaẹn nọ na, Obaseki. Wa ma khian, wa fua. Baba, I wẹ ne I do tama wẹ. So, zẹ vbe ra. So, ne u la, ne u mu egbe. Ẹvbo sẹ ẹdẹrriọ, ne u make na, even wa ya play part of it. To ya play part, you're my father. You should know what to do that very day. So, I wẹ ne I wa tama wẹ ye otọ. Ẹhẹn, na mu egbe re. Wẹ sẹ. Dọmọ. Mẹ mwẹ obọ vbọ nii. Obaseki, de uwẹ mwẹ ne I kha rẹn. Deghẹ u ma ọnii dọlọ ta ma ruẹn. I wẹ emwi ne ọ kan erha ke imẹ. Mẹ mwẹ obọ vbọ nii. Baba, marriage ne imẹ khian ru, u wẹ mwẹ obọ vbọ nii. Ẹo. Okay, no problem. Uwẹ ka tama ruẹ vbe ẹdẹrriọ wẹ, u mudia yọ asera o, u ma mudia yọ asera. So long Osanobua bless mwẹ nẹ, I have the money, I can get as many fathers I want. If peradventure the family iran ru na vbe viọ, na vbe viọ rre gberra. I have the money, I will get as many father I want. Ọnii wa ma sẹ. Baba, let me tell you one thing. One thing is for sure. Emwi ọkpa rrọọ ne I ho ni dẹgbe tama wẹ ba ẹre. With or without you, e marriage na, ya wẹ, Idia, ya rhie. Ọ fuẹgbe. Ẹ wẹ ni tama. Ọ fuẹgbe. Baba, later na, ne imẹ ni suẹn owa. Ne ekhue mu. Ne ekhue mu. Igho ne u mwẹ, na ya miẹn ọtuẹn okhuo. Ọ igho ne u mwẹ. Wẹ. Wa fi ikpian bọ ẹre vbe ọ sẹ ghẹ ma. Yo, so even u ya check, Yeah. Oh, yeah. Come on. Come, brother, boy. Oh, yeah. Oh, yes. Ẹ, ọ ma rrie. Ukpọn ni ma ọ, I wẹ ne ọ do ye ukpẹ ne ọ ya kie ẹre. Ọ sẹ ma na tota. Brother Bokian. Tota na. Tota, brother. Ya rhie mudia. Ẹghẹ wẹ mudia. Evba a, ọ na ma na, ọ gha wo wa nẹ. Ẹ ma ta ni. Ẹhẹn, vbene wa ya tọn na, vbene wa zẹgẹ wa talẹ kua. Idia o. Brother. Ọtẹn mwẹ ghẹ Asemota, uwa i khian okhian uwa ẹre. Gọe, ne I wa ta ẹmwata ne ọ rre ọma wẹ. Ẹdẹ wẹ rinrin ta ya si ẹmwẹ tan. I wa ọni wa khama wẹ ẹmwata ne ọ rrọọ. U miẹn Asemota, I khama Asemota nẹ, wẹ ima vbe ọre, ma ghi sẹtin aro zẹ vbe ọse. Wẹ na wẹ, mẹ wẹ sẹtin gha rrọọ zẹ vbe ọse, wẹ na wẹ ọtẹn ne kherhe, Obaseki. Ọ ra ne imẹ họn na, ọ ghe nọ. Ẹ o ghe ma vbe Obaseki, ma zẹ egbe ọse. Levba sẹ evba, ọ vbe ho ẹvbo ne ọ khian do ya rhie mwẹ ye owa. Ọni ọ yi mẹ wa kpa ye owa rre, rhunmwuda ọtẹn mwẹ ghe, Asemota, eveve ọ ghi viẹ vbe owa. Eveve ọ ghi viẹ. I ma evba khian khian na hẹ. Ẹ na wẹ, ẹgbọ ẹre wẹ ọ mwẹ emwi ne ọ ru ẹre. Ra avbe ẹmwẹ ne ọ la mwẹ, iku ẹmwẹ ne ọ la mwẹ, ọ na kherhe kherhe. Ghẹ Obaseki wẹ wẹ gba, uwẹ ba ta ma, ma. Ẹ o, brother, ma ba ta. A deghẹ uwẹ ọ viọ eveve vbe owa, wẹ a mu orhiọn sotọ gualọ ọvbokhan okhuo vbe rhie nẹ. Sister. Vbene imẹ ye. Ọ ghi ma vbe ọ wẹ yan tie i gha Asemota, mẹ ke ne ọ ke Asemota rre. Ma vbe mẹ sẹtin ọmwa egbe vbe arre ma wa. Sister, ọni sẹ na, ma lẹke. I wa sẹ o. Eh? Ẹghẹ. Ma lẹke emwi ne ọ te na vbe ko owa kpa dee. Do rinmwian wẹ ye emwa brother Asemota, u ye khama ẹwu ma wan. Wẹ ya lele. Ọgbẹn ne lọ te ne. Wẹ kpanu ya lele Asemota, emwi ọgbua. Wa. Idia, idia. Igho na rre mẹ kedere de wẹ evbe nene igho. Wa, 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 emwi ọgbua. Wẹ vbe ya ghẹ, unu ni ọ khian gbuẹ. Ọ wẹ iyẹn wa. Unu ni ọ khian gbuẹ. Ọ wẹ iyẹn wa. Ye ko dan ye ne uwa ya ta. Bros, come. Ọtẹn mwẹ ne okhuo ne uwa miẹn na ghẹ, ọtẹn mwẹ na, ọ zuọ ẹre nọ. Ẹ ne wẹn, ọ fi ẹwẹn yi. Ọ ma ni ma vbe ọtẹn mwẹ ne u miẹn na ni mose mose na, ẹ i mẹ gualọ. Vbene irẹn ye ẹwu biẹ ẹre nọ. Ẹwu bi nọ ma ma. A nọ ẹn, a ma biẹ ẹre. La ọghẹ gui. Deghẹ ne ọ ghi ma ne uwẹ vbe ọtuẹn na, ne uwẹ kha na. Emwi ne ọ ma ni ma. Ọdọ ne ọ zẹ tobọ ẹre, ọ de hiẹ ẹre. Ọni Obaseki. Brother, emwi ne uwa ru nẹ ma o, emwi ne uwa ru nẹ ma. Emwi ne uwa ru nẹ. Uwa ru nẹ ma. Wẹ lẹ gbe gbe ye ne mi a lọkọ wẹ. Wiki. Uwẹ Obaseki. Ọ ghi ma ne uwẹ vbe ọtuẹn. Ọma, yes. Ekhue mu wẹ. Ekhue mu mwẹ. Ekhue mu wa. Awa. Emwi ke sister. Wẹ mi ka gbe ki David okhiẹ ya. Uya, oya dia ya, wa dia okhiẹ ye na. Awa. Okhiẹ rhie na. Awa. Okay, uwẹ, ọmọ wẹ, Obaseki ọ ti mẹ ne kere, ọ wẹ yẹn do, ọ wẹ rhie ọtuẹn na. Eka nọ họn mwẹ idẹ. Ẹ sẹ uwẹ. Iya shawo eka nọ họn mwẹ idẹ. Brother, brother, ẹ jókòó ya, ẹ jókòó ya, ma take it serious. Laro sua, wọn ni wẹ fi gbẹgbẹ a. Ọ mẹ mẹ. Awa, ọtẹn mwẹ ya. Uwẹ, eru ẹ fa wa o. Ẹmwẹ na. I do not a man. Ọtẹn mwẹ, you hear choose okpia. I choose nẹ, ọni Obaseki. For that simple reason. Ọ mwẹ wa sẹ vbe agbọn. Ah, ah. Okpia ne uwẹ ti vbe fe ladian vbe ẹgbẹ uwa. Ẹgbẹ uwa ni, ẹmwẹ ọmwa ne ọ mwẹ igho, Obaseki ẹ ti vbe do ladian, ọ na vbe do a mwẹ igho. Ọ khin wa vbe mu igho ye ọmọ nẹ, wa wẹ o. Idia, na you dey talk so. Na me dey talk. Mọ gua. Idia, Idia. Ziengbe, ẹmwẹ na, ẹ tu wa mọ vbe contract. Ziengbe. La, muda, muda, ọmọ ẹ, family man, usua. Ẹmwẹ na, ẹ tu wa mọ vbe contract. Uwẹ gele wa mi nẹ. Wa mọ vbe contract, abi? Bros. Yes. Na so. Wa wẹ family man. Brother, ma like him, no. Brother, wait. Wa wẹ family man. Abi, wa. Nonsense. Office ma pay two way. Hey, where? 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 Okay. Okay. Where? Wa miẹn emwi ne ọ sunu. Ọkuje, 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 ọfẹ, ọkuje. Ọkuje, ọfẹ, ẹsẹ wẹ, wa wa dee, wa dee. Wa miẹn emwi ne ọ sunu. Wa miẹn emwi ne ọ sunu. Uwẹ ku emwi ẹmwẹ ọse wẹ muẹn, uwẹ rẹ na. Eye, ikpe emwi nọ na hin na ye. Ha! Ma vbe miẹn egbe. Ra Asẹmota, baba bowa. Emwi a ru mẹ miẹn banabana, u ya hama, u yayi. Iyabọ yan vbe khin, wa miẹn ne wa hama ye yayi. Sunu vbe do. Vbọ sunu yi, vbọ yan. I ke stone ban. Ọkhua ẹvbo ni. I ke stone ban, I na wa miẹn na wẹ marriage. Mẹ i gberra igho ọmwa tie mwẹ. Ogbemudia, na vbọ sunu vbọ khin, ọ wẹ miẹn akhe, I ke stone. Ọ wẹ ọtẹn wẹ marriage, mẹ I na rrie store. Egbe vbe wẹ na wẹ, ọtẹn na wẹ marriage. Ọ wẹ Obaseki wẹ marriage vbe na. Ẹ na wẹ, ọghọta. Ne I ya ghe, I gba okotọ. E girlfriend wẹ, okhuo ne a te rhie. Obaseki wẹ ya wẹ marriage. Baba, levba sẹ emwa baba. Iye mẹ, ọvbokhan wẹ. Ọmwa vbe na tota zẹ vbe rre ọmọ. Ọ na wa gbe iye mwẹ gbelegbe. Vbene uwẹ ta na. Emwi kherha o mẹ. Vbene uwẹ a miẹn rre wa ta baba. Baba, ya yan na, ya sa ghe yan. Wẹ mẹ emwi ne ọ ta na. Baba, ọ ta wẹ, bia vbe da, wẹ, Obaseki ka vbe ta wẹ, ya dera, ya wẹ nene marry. Mẹ wẹ to ba te nene ni. Baba, ọni ma sẹ na vbe bọ vbe ba wẹ. Baba, ẹ tọ ni ẹ nọ dọ. Marriage iran wẹ ne, iran vbe wẹ nene marry, wẹ gberra kpo ni nene nian, eh? Ọ gha vbe ya rrie ku evba ne vbe ye do ya họn evba nian. Ẹ wẹ te imẹ ma rẹn wẹ marriage wẹ, na nọ, I ka họn. Sokpan ọkpa nọ, e ma te yayi. Uwẹ na do ta na nian, imẹ na do rẹn wẹ marriage. Brother, wa gele wa ta vbe na wa marriage ni vberriọ. Wẹ ya fi sisi sua. Ọgọ, okpia vbe, ọ, tota ku obọ li wẹ ye. Baba, mẹ kue, mẹ kue. Ya te zaghe wa ne wẹ ni ka ta ne vbe owa. Ẹ ma na. Ọnise, ọnise, ẹwaẹn nọ. Ọ na ye na ye wa. I like egbe na, I like, Obaseki a degbe so wa, ọ la wa na. Ọ la wa na, ọ miẹn ne a wẹ, ọ ya wẹ ma, ọ ma ka mẹ nọ tiẹn. Ọ ma. Ọnise. Iyuẹ, ẹ la wa na o. U ma na kue ni, vbene u kue ni ye evba ni, iyuẹ la wa na. Ẹ la wa na. Nene okpia ni, ọ wa do, ọ wa do biẹ irẹn. Baba, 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 ọnise, ọnise, eh? Baba, ọnise, ẹwaẹn wan ya wẹ na, ẹghẹ na ye na balọ egbe, na do miẹn emwi ni bun do rhia. Lahọ, lahọ, ọ rre wa ẹko, a ẹko ta. Ogba wa ni ọ do ya lele. Egba wa ni ọ do mu kan nẹ a. Baba, gie ẹre nẹ, lahọ. Emwi kherhe kherhe, ẹ i mwẹ igbọmwa ba. A wẹ te ima dẹ ọnian ọdughan ni. Igbẹn mẹ ghi rẹn nẹ yeye. Uwẹ a ta na yi. Ẹo, uwẹ wa kie obọ rre. U na wa fold obọ, uwẹ wa ghe ne ọ tuẹn ne kherhe, Obaseki, ne ọ rhie girlfriend ne ọ rhie la owa azamwẹ. Asemota, I don't know you as a weakling. Why you acting like one? Eh? Ẹo, imẹ gha rẹn ghẹ, Obaseki a rrie okhuo, Obaseki a rrie okhuo, ọ rrie India. Ẹna ni sẹ ọni ya ghẹ, mẹ gele ghẹ, Obaseki vbe India, ọ wa wẹ ugiọnmwẹ mwẹ. E marriage ne uwẹ gha rrie, ne u ya guọghọ, ne u scatter, ne u gie winna. Ne u wa fold obọ rre. Vbe a khẹ ya tie wọ ni? Eh? Wa gha sẹ mọ. Ẹo, nene marriage wẹ kha na, okay, egbe mẹ okhuo ni mẹ i wẹ mwẹ ọnrẹn. Wọ wẹ odigho, ọ lele Obaseki. Obaseki tobọ ẹre wẹ igba khian mwẹ, India gha khin. Iran eva kue yọ, iran rhie marriage ọmwa ne ọ mwẹ igho. Wẹ na khu igho ya zaga. Wẹ na khu igho sọnnọ. Ọtẹn ne kherhe. Kherhe wẹ miẹn. Ọtẹn ne kherhe wa ghẹ. Ne wa lo wẹ vberriọ na. Udigho. Emwi kherhe wẹ miẹn. Ewẹ marriage, vbe iran ye marriage ni, ọtẹn mwẹ ne okhuo, ke iye mẹ ke ya vbe iran rrie owa mwa. Iran gha ya ru mwẹ yọnrẹn. Iran ya ru vbe yọn yin, erriọ iran rhie ọna, erriọ marriage kẹkẹ ne ọ ye, erriọ Obaseki ye rae, erriọ igho kpọ vbe marriage, erriọ evbare kpọ, erriọ ne wa obọ ne wa khian. Christ! Erriọ wa ye a? U ma bọ ni vbiẹ, wa ma gu mwẹ vbiẹ, wẹ wa go wẹ ne ọ ma rẹn ne egbe na ẹvbo bi na. Evbu mẹ. Shut up your mouth and don't be stupid. Wa gbe tẹ ne ya gia bi yua o. U ya wa bẹ mu ta. Iwe iyu gbe. Gẹ ya gu mẹ. U khama ẹghẹ, I ma kan vberriọ. Iye wo wa, ọ va nọ, a fi na. Ọ va gua. How dare you? Wa, u ghẹghẹ Amos wa. Can you imagine? Wẹ, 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 Oni sọ wẹ, isan nu nene odẹ, wẹ ekpẹ a. Wẹ. Wẹ do a tọghọ ma nẹ, mind your business. Leave other people business alone. Wẹ business. Do you Ekhue mu wẹ. Ekhue mu wẹ. Ekhue mu wẹ, ọtuẹn ne ọdiọn. Ọtuẹn ne ọdiọn ne okpia. Wẹ ne ọtuẹn, wẹ ne ọdiọn ne okhuo. Wẹ ne ọ kẹkẹ ne ọ support ne ọdiọn, ọdiọn ne okpia. U ma ti support ẹ, wa lu ẹmwẹ ta khuẹ. Ekhue mu wẹ. Ugbẹn ọtuẹn ne ọdiọn ọ ma ghi use, ọ ma mẹ bọbọ ya gbẹbo. So, ni mẹ vbe a ye vbe, ni mẹ vbe a ye vbe na re. Imagine. Wẹ ma mẹ ne ọ ye na. Ọ ye vbe na vbe na mu kẹki rre. Mẹ vbe deba ẹre arọ. Wẹ ghẹ. Ọkpa wa gele khin. Eh? Iwẹ ọkpa wa ba khin. You are nonsense. Gbe gu mẹ gbe, I can be you are. U bẹrẹ, I can you are. Don't try yourself o. Semota. Don't try yourself. Iwẹ ni wa tama. Don't try yourself. You know say I no calm. When you ma calm me. Ma calm you. Ọwẹ ẹyin ma calm. Ẹwaẹn, ẹwaẹn, tota. Ẹmẹ, ẹmẹ, ẹwaẹn, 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 ẹwaẹn. Ọmọ nọ vbe mu yin, ẹ vbe lọghọ na. Hell! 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 You are so lucky. Hell! Wa vbe lucky yọ tuẹn. This thing una dey hear now. U vbe lucky yọ tuẹn. Wa vbe lucky yọ tuẹn. U vbe lucky. Emẹ nọ ru ọni gbe yu ẹgbẹ. Can you imagine? Obaseki. I gha khama ọtẹn mwẹ ne kherhe Obaseki wẹ, u ma na wu ye khian dandan. Ẹ tie nọ vbi. Obaseki ọ mu wẹ khin. You just dey it. Okay, wẹ bọ wa ye bu wẹ ni. Ewu vbe da khuẹ mi na, ọ ni ma sẹ a. Sẹ mi a e. Obaseki, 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 ọ ni ọmwa. Sẹ mi a e. Ẹ gu mwẹ guan. Vbene ọ rre obọ kan mwẹ nẹ. Vbene ọ rre obọ kan mwẹ. Oko ọmọ na ya mu ẹre. Oko. Asemota, ọ wẹ ghe. Ya i gele, ya i viọ obọ ne evbu, enọ sunu igẹ sunu. Ẹ mẹ wẹ. Ẹ mẹ wẹ. Ẹ mẹ wẹ. You spread yaga vbe na virus. Can you imagine? So mannerless. You are mannerless as well. You are mannerless. Your generation is mannerless. Your mother is mannerless. Your father is mannerless. Everybody is mannerless. Ewu, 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 na here. Wa na here. Ekene, ekene, ne eva na gbin na. Ihu nọ rre evba ọ khian suffer e. Come, oya na. Ẹmẹ. Come. Ẹmẹ. Ọ wẹ na here. Ewu, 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 na here. Come. You are mad. Don't worry. Mẹ a ghe vbe nọ han. Ah, Jesus. Mẹ, ọ wu mu, ọ ro vbe erha vbe je mẹ. N da wẹ. La, la, ẹ dẹ gui la wa tota. Nene Obaseki ya khu, mẹ vbe ke ọ na miẹn igho. My brother. De to yọ ma ya si igho, e ke ọ na miẹn igho ma gu mẹ. Emwẹ mẹ, ye wa mẹ mẹ. Emwi te to na Obaseki. Wa wo arriọbọ. Wẹ kere wẹ mi na. Ọmọ na. Ya wo arriọbọ kan Obaseki, eni ọ mu khu mẹ ye na. Erriọ nọ kpa, erriọ Obaseki awọ na, erriọ Obaseki awọ na. Ba miẹn igho ne Obaseki, Michael, iran Michael, igho Obaseki na miẹn igho. Ah. Eh? Ọna ni first vbe owa na. Ewu nọ, ovbi amẹ mi. Ewu, ewu. Ọwẹ, ọwọ keke, aya, aya kọ.